Qala syaikhuna sahibul fadilah al-alimul allamah Asy-Syaikh Muhammad Bakhit bin Ahmad Mughni, matta'anallah bihayatih wa bi'ulumih wa biasrarih fid din wad dunya wal akhirah. Seseorang yang hatinya sudah berkarat seperti tersebut di atas, sulit menerima nasihat, sulit mendapat taufik, berbahaya dikawani, suka mengajak manusia kepada kejahatan, seperti kelakuan syaitan yang terkutuk. Nah, jadi kita ini diberi Allah hati. Hati adalah maudhi'u nazarillah, tempat pandangan Allah. Dan apabila kita kembali kepada Allah, kita kada akan selamat kecuali kita membawa hati yang bersih. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, jadi tampulu kita masih hidup di dunia, marilah kita berusaha untuk memberesihi hati yang merupakan tempat pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati ini kalau kita biarkan, kada kita jaga, kada kita bersihkan, maka setiap kali kita berbuat dosa, setiap kali kita melakukan maksiat, maka akan tumbuh di hati ini titik-titik atau nuktah-nuktah, noda-noda hitam. Yang mana noda-noda hitam itu bila dibiarkan, maka dia akan menjadi karat atau tagar. Nah, hati yang bertagar itu akan membawa kepada su'ul khatimah atau mati dicabut iman. Seseorang yang hatinya berkarat dikhawatirkan nanti ketika hendak mati hilang keimanannya kepada Allah. Inya kada percaya lagi bahwa Allah itu Tuhan. Inya kada percaya bahwa hanya Allah yang memberikan segala macam-macam nikmat kepadanya. Seakan-akan apa yang ada pada dia itu karena usaha inya, karena kepintarannya, karena kecerdasannya. Nah, itu akibat hati dibiarkan kada bersih, sehingga kotoran-kotoran itu menjadi karat atau tagar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sebagaimana ujar guru-guru kita, bahwa ada 10 tanda hati itu berkarat. Sabuting haja ada tanda dari nang 10 nih pada kita, itu sudah menunjukkan bahwa hati kita batagar. Apalagi kalau kesepuluhnya ada pada kita. Yang pertama, ujar guru, i'tiqad bahwa sebab memberi bekas selain Allah. Ini karena kejahilan kita, karena kita kada mau menuntut ilmu, kada mau badadangar ilmu, kada mau hadir ke majelis ilmu. Akhirnya i'tiqad semacam ini terus-menerus ada pada kita. Kita sakit, minum ubat, ampih, lalu di hati, harat jua ubat nang ini. Caka kada minum ubat ni aku nang ini, bisa baumuran sakit kapala nang ini. Nah, itu membahayakan iman kita kepada Allah. Ketika ada sesuatu di alam semesta ini yang bisa memberi bekas selain Allah, itu ada i'tiqad semacam itu di hati, maka itu pertanda hati kita berkarat, batagar. Itu akan merusak iman kita. Padahal sebagaimana yang kita pelajari dari guru-guru kita, bahwa di antara pengertian zikir la ilaha illallah itu artinya tidak ada yang memberi bekas kecuali Allah. Tidak ada yang memberi bekas kecuali Allah. Itu harus kita tanamkan di hati kita. Sehingga apa pun yang ada di alam semesta ini, itu adalah min atsari rahmatillah, min atsari ni'amillah, min atsari af'alillah. Apa yang ada di alam semesta ini adalah mazhar atau kenyataan dari perbuatan Allah. Ketika kita makan, timbul kanyang. Itikad kita yang benar, bukan makan itu nang menciptakan kenyang. Bukan makan itu nang menciptakan kenyang. Tapi ketika kita makan, makanan itu masuk ke parut, Allah ciptakan kanyang. Jadi bukan makanan nang mencipta, nang maulah kanyang, tapi Allah nang maulah kanyang, bukan makanan. Sehingga kita kada aneh ketika ada urang nang cuma sasuap kanyang, ada nang 10 suap hanyar kanyang, ada nang sapiring sudah kanyang, ada nang dua piring hanyar kanyang, tagantung di mana Allah ciptakan kanyang tadi. Ada urang nang handak makan, balum tasuap lagi nasi itu nah, makanan tu balum tasuap. Tiba-tiba ada habar, baik nang menyenangkan atau nang menyedihkan. Misalnya anak pian nang lawas kada sing datangan, datang yat ada di muka rumah. Langsung sidin kaluar pada dapur mandatangi anak. Kanyang sidin parut sudah karena bahagia malihat anak nang dirinduakan datang. Ada urang nang handak makan, tiba-tiba ada bunyi telepon, anak pian kacalakaan. Ampi kada jadi sidin makan, kanyang karena ada habar anak sidin kacalakaan. Itu menunjukkan bahwa bukan makan nang menciptakan kanyang. Tapi karena adat kebiasaan, nah di sini andaknya hukum adat. Adat itu iqtiran, besertaan, kebiasaan sudah, karancakan sudah, lalu dihukumkan secara adat. Bila kita makan, ada kanyang. Bila kita makan, timbul kanyang. Nah, itu ikatannya tuh sebab ada, ada dan ada dan ada, adanya makan timbul adanya kanyang. Ya kalo, itu iqtiran aja, iqtiran besertaan karena karancakan sudah, kebiasaan sudah kaya itu. Nah, karena itu nang penting kita jaga i'tiqad bahwa hanya Allah, tidak ada yang memberi bekas di alam semesta kecuali Allah. Api kebiasaannya membakar, maluyuhakan. Bila tersentuh api, biasanya luyuh awak kita, terbakar. Itu biasanya. Artinya, bukan api nang maluyuhakan, bukan api nang menciptakan luyuh, tapi kebiasaan sudah. Kebiasaan. Bila tajapai api, luyuh. Padahal bukan api, sekali lagi, bukan api nang menciptakan luyuh. Tapi ketika tersentuh api, Allah ciptakan luyuh. Itu kebiasaan. Banyak haja contoh-contoh ulama, baik nabi dan ulama-ulama nang kada luyuh, kada terbakar karena disentuh oleh api. Contohnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Salah satu contoh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika sidin dilempar oleh Raja Namrud dan pasukannya ke dalam kubaran api, sidin malahan kadinginan nang kaya dibuat dalam kulkas. Manggigil sidin, manggatar sidin dalam kubaran api. Itu salah satu contoh hakikat ngarannya, sabujurnya ngarannya, artinya bukan api nang maluyuhakan, bukan api nang membakar. Nabi Ibrahim buktinya menggigil kedinginan sidin di dalam kubaran api. Itu sebagai tanda bahwa hakikatnya apa nang di alam semesta tadi termasuk api, itu kada memberi bekas. Yang memberi bekas sebujurannya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila di hati itu ada itikad bahwa ada sesuatu nang memberi bekas di alam semesta lain pada Allah, itu pertanda hati kita berkarat, hati kita sakit. Yang kedua, tiada takut dengan ancaman Allah. Allah Ta'ala menyuruh kita takutan lawan neraka. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. Takutlah kalian lawan neraka yang disiapkan bagi orang kafir, baik kafir jali, kafir nang nyata, atau kafir ni'ami, kafir nikmat, kufur ngarannya lawan nikmat Tuhan. Urang-urang nang kufur nikmat, apalagi nang kafir iman, kada percaya Allah Ta'ala, itu disiapkan neraka. Jadi kaya kita-kita nih, bila kita nih kufur lawan nikmat Tuhan, ancamannya neraka. Kita diberi Allah mata nang seharusnya disyukuri untuk melihat perkara-perkara nang diridai Allah. Sakalinya kita gunakan melihat nang haram. Kita diberi Allah muntung yang seharusnya kita syukuri dengan apa? Menggunakan muntung itu di jalan yang diridai Allah, untuk membaca Quran, berzikir, bersalawatan. Kita hadir nih ke majelis ilmu, hadir ke majelis zikir, hadir ke majelis salawat. Di antara niat nang paling bagus ditimbulakan di hati adalah niat mensyukuri nikmat-nikmat anggota nang Allah berikan lawan kita. Bila kita nih hadir ke majelis ilmu, samuaan anggota bergerak. Samuaan anggota bergerak. Batis berjalan, tangan mengikuti kitab, mengikuti sajadah, mengikuti apa pakakas yang kita perluakan di majelis ilmu. Mata melihat ke kitab, mata melihat ke bacaan, mata melihat ke guru. Kan? Muntung berzikir, bersalawat, talinga mendangar kakawanan bebacaan. Maka kada gampang fadilat, kada kecil fadilat itu. Kita nih berkumpul, talinga kita mendangar ketika kita berzikir nih berjamaah, kita berzikir berjamaah, talinga kita mendangar kalau gemuruh nih tuh toh. Ujar Nabi, "Al-mustami' syarikul qail." Urang nang mendangari itu sekutu dengan nang membaca. Karena itu sebagian ulama mempaham apabila kita berzikir berjamaah, baca Quran berjamaah, maka setiap satu zikir, satu bacaan yang kita baca berjamaah, maka setiap orangnya dapat pahala dari sebanyak jamaah yang hadir di tempat itu. Nah, ini hikmah kita diberi Allah pendengaran nih. Kemudian yang ketiga, tiada tergiur dengan janji Allah. Kada tergiur lawan janji Allah. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Bersegeralah kalian kepada ampunan Tuhan dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang disiapkan bagi orang yang takwa. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. Allah Ta'ala itu mengacari kita tarus dengan surga. Lalu kita, aku jua kada kepingin masuk surga. Karena takaji ilmu nang apakah? Ilmu tauhid nang macam-macam itu. Lalu kisah kada takutan neraka, kisah kada hendak di surga. Itu bukan makrifat lawan Tuhan. Orang nang makrifat itu orang nang bersih hati sehingga diberi Allah cahaya makrifat, kenal lawan Tuhan. Orang nang kada takutan neraka, kada handak lawan surga, itu menunjukkan hatinya berkarat, betagar. Jauh handak makrifat. Jauh handak makrifat. Kisah kada handak di surga, julungi duit 100 ribu menyambar. Katia mangapung dunia ha, manyasa ha lawan dunia, kapingin ha lawan dunia. Kada handak lawan surga, dustainya. Muntung bepander kada handak surga, tapi kalakuan mendustaakannya. Kalau kita sudah sampai tahapan makrifat lawan Tuhan, bujur-bujur cinta lawan Tuhan, itu bisa. Itu hati temannya. Di hati, bukan di muntung. Hati ini kada takutan lagi neraka. Hati ini kada handak lagi dalam surga. Karena hatinya bujur-bujur hibak dengan cinta lawan Allah. Sehingga takut neraka, handak lawan surga itu kada ada tempat lagi di hatinya. Kada ada tempat lagi di hatinya. Dan itu sifat hati. Para wali pun kada sembarangan bersuara kaya itu, kecuali di saat mereka itu mabuk, mabuk cinta. Di saat Tuhan menumpahkan anggur cinta ke batin mereka, lalu nang kaya urang mabuk, bapandir lalau, bapandir tuh kan di luar akal mereka, di luar kesadaran mereka. Nang kaya Rabi'ah pernah bersuara, "Ya Allah, bila ulun nang ini nah baibadat karena ulun nang ini takutan neraka, masukakan ulun ka neraka, Tuhan ai." Karena kaliliwaran cintanya lawan Tuhan Rabi'ah nih. "Bila ulun nih baibadah maharap surga pian, tutup pintu surga lawan di ulun. Jauhakan surga lawan di ulun. Ulun ni baibadah karena cinta lawan pian, Tuhan ai." Itu ungkapan Rabi'ah. Dan beliau itu dasar bujur-bujur cinta lawan Tuhan. Daripada kacicintaannya lawan Tuhan, Rabi'ah itu setiap malam asik lawan Tuhan, sembahyang 1000 rakaat saban malam. Bebinian urangnya. Karena asik lawan Tuhan, saban malam kada beguringan, sembahyang 1000 rakaat setiap malam. Ada nini pandir ma'rifat, pandir kisah sampai lawan Tuhan. Samalaman tahajud kada, nangapa kada, aur bepandir haja. Sampai subuh. Subuh guringan, malandau. Tuh mangaji ke mana-mana, mangaji ke ilmu kisah, nang ilmu batin macam-macam tuh. Pandir haja. Urang jam 2, jam 3 tuh tahajud, baibadah lawan Tuhan kada. Ini jam 4 hanyar bubar guringan, besubuh kada, jauh handak ka langgar, nang kisah cinta lawan Tuhan teh. Yang kelima, yang keempat, tiada mengambil manfaat dengan ilmu nang dikajinya, nang dituntutnya. Itu tanda hati bakarat jua. Masuk talinga kanan, keluar talinga kiri. Jadinya kada mau menjerikit, ngaran wasi betagar kada mau menjerikit. Kada mau menjerikit. Yang kelima, tiada mengambil manfaat dengan berkawan urang saleh. Kakawanannya tuan guru, kakawanannya buhan habaib, tapi kadada gunanya, kadada manfaatnya bakawan lawan urang-urang nang itu. Malahan guru, malahan habaib dijadiakannya batu luncatan untuk menyampaiakan inya kepada tujuannya. Nang dituju napa? Bukan ma'rifat lawan Tuhan. Nang ditujunya dunia. Guru lah dijualnya, guru lah jadi talabangnya, guru lah nang di apa artinya, di apa, diulahnya semacam alat panglaris sagan inya. Nang dicarinya dunia. Sakira usahanya maju. Ini nah artinya izin guru, ni restu guru, ni artinya ampun guru. Napa-napa ujar guru, napa-napa guru. Sakira tujuannya lulus, sakira kahandaknya tercapai. Kahandaknya tercapai. Dan itu merupakan bala hukuman dari Allah bagi seseorang nang dimurkai Allah. Allah tuh sebenarnya murka lawan urang itu. Jadi jangan dianggap ada urang-urang nang dekat guru tuh untungnya, untungnya aja parak lawan guru, untungnya aja dekat lawan guru. Bila inya nitu kadada mengambil manfaat dari segi agama, dari segi akhirat kepada guru nang diparakinya nitu, maka itu sebenarnya merupakan bala hukuman lawan itu urang. Yang keenam, tiada menangis dengan mengingat maksiat yang pernah dilakukannya. Artinya ujar ulun tadi, kita nih waktu kita baca istighfar 70 kali, tu jumlah yang sesuai dengan nang dibaca Nabi. Padahal Nabi itu kada disindusaan. Nabi itu kada mau menggawi dosa. Jangankan nang sengaja, nang kada sengaja aja Nabi kada mau menggawi dosa. Nang kada sengaja. Nabi itu maksum daripada dosa nang besar, nang kecil, nang sengaja, nang kada sengaja. Nabi itu maksum, terpelihara. Tapi Nabi itu selalu istighfar, minta ampun lawan Allah saban hari, kada kurang dari 70, bahkan bisa sampai 100. Itu malajari kita, sakira kita di banyak-banyak istighfar saban hari. Paling tidak 70 kali kita baca. Amun Abu Hurairah, sidin istighfar, Abu Hurairah sahabat Nabi, sidin istighfar saban hari 12.000. Lalu ujar urang, banyaknya pian, wahai Abu Hurairah, istighfar 12.000 sehari. Pian ni sahabat Nabi, urang nang mengaji langsung lawan Nabi. Pian istighfar 12.000 sehari. Ujar Abu Hurairah, aku baistighfar menurut kadar dosaku. Han, urang nang dijamin surga seperti Abu Hurairah nitu nah, nang selalu bersama Nabi, sembahyang berjamaah lawan Nabi, menuntut ilmu langsung kepada Nabi, dan termasuk urang nang disayangi Nabi, dekat lawan Nabi, istighfarnya 12.000 saban hari. Kita nang banyak dosa nang ini, kulir baistighfar. Kamana kita maandak utak kita, maandak pikiran kita? Marasa diri kada sing dusaan kah? Marasa diri pasti masuk surga kah? Matinya kita kulir baistighfar. Waktu kita baistighfar tu nah, kita gunaakan sebaik-baiknya. Waktu kita baistighfar tu, kita bayangakan dosa-dosa nang pernah kita gawi bahari. Lalu kita sesali, minta ampun lawan Allah di tempat nang mulia nini nah. Bersama urang-urang nang mulia, kita yakin barataan nang hadir ni urang-urang mulia, kita haja nang kada mulia. Barataan urang-urang nang hadir nang ini nah, urang-urang baik, kita haja nang kada baik. Itu mesti kita tanamakan nang kaya itu. Lalu kita gunakan kalau jamaah nang banyak nang ini nah, kita minta lawan Allah, ya Allah, kita bertawasul nih, di hati nih waktu kita beristighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah, dengan berkat tempat nang mulia ini, masjid nih, mulia rumah Allah nih, dengan berkat tempat nang mulia nang ini, dengan urang-urang nang mulia nang hadir barataan nang ini nah, ampuni dosa-dosa ulun, hapus kesalahan ulun. Bujur-bujur kita minta ampun, sesali, dan kita baniat di majelis nang ini kada akan maulangi dosa-dosa nang pernah kita gawi bahari. Maka yakini ha, kada keluar kita dari majelis ini melainkan semuaan dosa Allah hapuskan, Allah ampuni, sehingga kita kada kembali ke rumah kita, ke tempat kita, melainkan bersih, suci dari dosa, sebagaimana sucinya bayi nang baru lahir dari perut ibunya. Nah, perkara-perkara, oh, kaina aku tagawi pulang, jangan memikirakan kaina, jangan memikirakan kaina, kita belum tentu baumur. Umur kita nang sabujurannya, nini pang nah, wayah ini pang umur kita sabujurannya. Kita belum tentu manamui juhur nih, juhur nah, belum tentu kita sampat bajuhur. Apalagi nang cagaran malam ini, belum tentu kita sampat ke malam hari, belum tentu. Apalagi nang artinya nang cagaran isuk, belum tentu kita isuk baumur. Pokoknya aku nah artinya bajanji kada akan maulangi lagi dosa nang kugawi bahari. Nang saapa aku hidup. Perkara artinya, perkara isuk tagawi pulang, itu kada merusak lawan tobat nang kita lakukan pada hari ini. Kada merusak. Apalagi kawa menangis tangah malam, kita kawa menangis menyesali dosa. Selembar bulu mata nang basah karena tangisan takut kepada Allah, itu sanggup, sanggup menyelamatkan kita dari nerakanya Allah. Selembar bulu mata nang basah karena tangisan kita takut lawan Allah, itu sanggup menyelamatakan kita dari azab Allah. Jadi amun hati kada mau menangis, itu tanda hati betagar, tanda hati berkarat. Tuhuk maingatakan dosa, kada mau nangis jua, tanda hati kada sehat, tanda hati sakit. Yang ketujuh, tiada merasa malu menyalahi sunnah dan merusak kehormatan. Kadada marasa malu ketika kada tagawi sunnah Rasulullah. Jadi malu tu baik. Malu tu baik, tanda hati sehat. Bila awak ni sehat, ada masalah sedikit haja barasa. Ada kesalahan sedikit nih, tangan nih, tangan sehat. Lalu ada tasilahu sedikit, barasa. Ada urat misalnya tasalah sedikit, barasa. Urang paurutan tahu tuh. Nah, kaya itu jua hati. Hati ini bila ada tasalah sedikit haja, bila urang tuh hatinya sehat, barasa. Hati nang sehat, hati nang mengikuti sunnah Rasulullah. Bila kita nih kada tagawi sunnah Rasulullah, ada barasa kada nyaman, itu berarti hati kita baik, hati kita baik. Kaya kita lalakian nih, kita lalakian utamanya lah, bila sembahyang disuruh bajamaah ke masjid, itu sunnah Rasulullah. Sunnah Rasulullah. Nabi itu sampai dipapah dua urang sahabat sidin menuju masjid untuk sembahyang berjamaah. Nabi itu pernah haja jua nang sidin jadi imam, sidin beduduk, sahabat berdiri, tetap berjamaah. Nabi itu pernah haja jua nang sidin di belakang Abu Bakar, sidin Abu Bakar jadi imam, Nabi di belakang Abu Bakar sembahyang beduduk. Menjelang sidin handak wafat, tetap menggawi sembahyang berjamaah. Itu sunnah Rasulullah dan sangat ditekankan bagi laki-laki daripada umat Rasulullah. Lalu kita kada tagawi sembahyang berjamaah. Urang turunan sudah pada langgar, urang bulikan pada langgar. Kita kada tagawi berjamaah, marasa kada nyaman, marasa supan. Itu tanda hati sehat. Tanda hati sehat. Jadi bila kita nih kada marasa supan, kadada marasa supan, urang bulikan di langgar, bulikan di masjid, saurang di gardu, saurang di warung, kadada marasa supan, kadada marasa supan, tanda hati sakit, tanda hati kada sehat. Apalagi menyambati, tuh inda paiyanya, inda paalimnya, inda pembersihnya, inda pembaiknya. Sudah saurang kada ka langgar, kada ka masjid, manyambati nang ka langgar, manyambati nang ka masjid. Itu tanda hati itu mendekati sakarat sudah. Tanda hati itu rusak bujur sudah, rusak bujur sudah. Sahabat bahari tuh kaasikan, kaasikan maurusi kabun, kaasikan maurusi kabun. Sakali bulik, urang bulik pada kabun, bulik pada kabun. Sakalinya urang sudah bubar pada masjid Rasulullah. Han, bayangakan. Amun bahari itu kita mungkin asa wajar haja, bahari itu bamik kada. Han, jadi mungkin kada mendangar. Jadi sahabat ini begitu bulik dari kabun, urang sudah bubar dari masjid Rasulullah. Langsung datang kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, ulun kada umpat, kada sempat bajamaah lawan sampian sembahyang gara-gara maurusi kabun ulun, Rasulullah ai. Maka ulun nah minta saksiakan lawan pian, kabun nang maulah ulun lalai sehingga kada sempat bajamaah lawan sampian, ulun sadakahakan di jalan Allah Ta'ala. An, bubuhan sahabat sedih ketika tatinggalakan sunnah Rasulullah. Ini terutama lalakian. Bagi bebinian itu cukup mendorong laki untuk maamalakan sunnah. Binian di rumah suruh laki ka langgar, suruh laki ka langgar. Nah, ini lalakian. Rasulullah kan, Rasulullah itu sidin kadada riwayatnya Nabi itu sembahyang bejamaah di rumah aja lawan bini sidin nang sambilan itu. Jadi sidin ka langgar tarus nih, jadi bebinian tuh artinya di rumah aja dapat aja fadilatnya. Fadilatnya dengan menyuruh laki. Karena laki itu kamana sampainya di surga, bini itu umpat aja lawan laki jua. Nang kaya urang jadi bupati. Kamana bupati itu diandak, nang bini umpat aja. Nang laki jadi presiden, bagana di istana, nang bini umpat aja di istana jua bagana. Jadi bini itu menggiring laki aja. An, urang bahari tu tatinggalakan sunnah, tatinggalakan sunnah, wakapakan urang dunia nang gara-gara nitu, gara-gara dunia tu sunnah tatinggalakan, diwakapakannya, diberiakannya untuk sabilillah. Nah, itu tanda hati yang sehat, tanda hati nang baik. Rasulullah mengatakan, "Man asifa ala dunya fatathu, iqtaraba minan nar masirata alfi sanah." Barang siapa bersedih atas kaluputan dunia. Artinya, nah, ya am nah, artinya gara-gara aku kada ka pasar pang nah, apalagi nang gara-gara aku ka langgar nah, timbul langgananku bulik. Gara-gara aku tulak ka majelis taklim, jadi aku parai, artinya parai buka tuku. Sakalinya langganan datang, timbul manyasal. Tadi ja waktu pian ka majelis tadi ada langganan pian mancarii. Bah, luput tam artinya, maka cagaran 10 juta batutukaran di aku nitu tu. Sadih. Siapa bersedih atas kaluputan dunia, siapa bersedih atas kaluputan dunia, iqtaraba minan nar masirata alfi sanah, dia mendekat ka neraka perjalanan 1000 tahun. Urang nang sedih karena kaluputan dunia, itu tanda hatinya rusak. Maka bila hati rusak, itu sampai mati, kadada dibaiki, neraka. Urang nang bersedih atas kaluputan dunia, mendekat lawan neraka perjalanan 1000 tahun. Mati karena haratan sedih lawan dunia nitu, neraka wara, neraka wara sudah mahadang. Artinya kadada nang menghalangi inya lawan neraka kecuali napas saja lagi turun naik napas. Bila naik napas kadada turun, mati, neraka. Atau kaluar napas kadada naik lagi, neraka aja. Hati-hati bila sadih nini nah, bila karena urusan dunia. Bila karena urusan dunia sadih, itu hakikatnya kita ini intil banar lawan neraka, mendekat lawan neraka perjalanan 1000 tahun. Artinya intil banar kita lawan neraka. Wa man asifa ala akhiratin fatathu iqtaraba minal jannati masirata alfi sanah. Ujar Nabi dalam kitab Ruhus Sunnah wa Ruhun Nufusil Mutmainnah. Ujar Nabi, barang siapa bersedih atas akhirat yang keluputan dia. Sadih kada tatulak ka majelis taklim. Sadih kada tatulak ka majelis zikir. Sedih kada tatulak ka langgar sembahyang bajamaah. Sedih hari ini kada tabaca Al-Quran. Sedih hari ini kada tabaca salawat. Siapa bersedih atas keluputan akhirat, iqtaraba minal jannati masirata alfi sanah, sebenarnya dia mendekat lawan surga perjalanan 1000 tahun. Artinya parak banar lawan surga. Haratan sadih nih karena kada tatulak ka majelis taklim karena garing. Wah, garing. Jadi garing, urang garing tu nah, urang nang mahir ka majelis taklim, ka majelis zikir, ka majelis salawat, digaringakan Tuhan. Itu sebenarnya Tuhan sayang lawan inya. Anu nang malam tadi, Al-Jalal Ainul Jamal. Al-Jalal Ainul Jamal. Sifat keras Tuhan itu hakikatnya adalah kailukan Tuhan, kasih sayang Tuhan. Kita digaringakan Tuhan. Sebenarnya Tuhan sayang lawan kita. Lalu kita sedih nah, kada tatulak lagi aku ja ka majelis. Saminggu sudah aja, satangah bulan sudah, sabulan sudah kada kawa tatulak ka majelis. Sedih karena akhirat nih itu. Mati haratan sadih nitu nah di hati. Surga, surga. Siapa bersedih atas akhirat yang keluputan dia dengan akhirat itu, dia mendekat kepada surganya Allah perjalanan 1000 tahun.